Tunggu nang buruk ko na kailangan. Uida nyo, asa tayo nga mo na, alam hindi mo ito, inaktaon. Hindi mo ito, inang muna sa dinot na. Uida nyo, asa nyo muna. Uida, matariguin mo. Kita sa loob na, ako pesagit matuduga sa kaibaso, lamang mga jajari hapusan dia kapag mau lihat mata masa satu dua so lima ada siya na mau lihat. Ayat 2. Pada tahun nami mali itu ulut terpuli, 5 ulut sabut. Jadi dihapus luhur na pinapara. Bertutup dah. Sudah mau madawat ada baru siapa kabar tuh di mana wadinya.
di hutan ang diparserahani Sadako hitasi topul Sanoku hobel bati Sisada nakit, sisada bori Siata diparserahani Sahata jala sahulohani Si topulu pancikawan anak siap kangari Si topulu baton anak kaiduai Si topulu Oh, selalu tulira sa si topul Oh, no, kere Satu kemana cara dia? Horse, tak bisa horse. Masada zondo sude na sangini Kamana di pacalakon Kami na nao matuluhon Holi-holi na sunod kolonan Mabiar doho yang gosipon parin Diriku kacil Abe harorong ibadiat sitapang Mayro pangulubiatong Manicor do dienet si boru parin Humna di tolonan Anak di donau margaria Ay tukso mong piyaw marunta Mardiro majapana Pangsomotong atong Marhiti-hiti guarni di bata anak Dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus Dohot guarni todi parbadia na tumapalangit Dohot kanoon Amin Tukang ramot yun di bata Nang opo Yohana Diramoti Tuhan di bata maho Lau ruar dohot lau boma Orat neon rodi saliling nideng Amin
sai to guau pai matos hosaku ramotiau mamodom sonang mamodom huna martuai Sonang mamodom honang martuai. nama radian sian ulang ni nani ulamu di hajol maun jalan nama ngihut koto suru Alenang Jernima Boru Pasaribu gelar Opo Yohana Boru siatano do permulaan ni dagingmu mulak may jolo gabetano alay Tuhan di batana manopaho dohot Tuhan Yesus Kristus na paluahok ko siyan dosa dohot tot di parbadia na madjouho Tuhan nguluan na sorasuda ima mangaramoti orbuk ni bakempay maro ari parpudi ari paradianan na balgay. Amen. Asin ni rohani tu hatta Yesus Kristus dohok olong ni rohani di bata amata dohok persauran ni tok di perbadiaima nama ngaramoti kamu salutna. Amin.